الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، نتلت ساب درس تنبوك أرلد سانكولا الإمام غزالي سول أيها الولد أبولب نتلر تأخلول درس هزدسان هتلي هبولب شرح سول، وشرط الشيخ أي طريقة سول أستر سول شرط الذي يصلح جوبه له أن يكون نائبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أورق الرسول صلى الله عليه وسلم سول نائب تنجيوك إن معنوية كتسة جنسة عدم تريد له أن يكون عالما جيوك إوغو جندي الله أسلحيك لرسول هانب علم أبدال هل جانبات شلل دسان كولا ظاهر يبقي باطن يبقي علم يسلول بيشي بوغيوسون جيوك إنك لا أن كل عالم يصلح له كنوغو علم أبو لو شنو چهسي بهولاريلا حقيقة دا طريقة تسول نوخل دا عدمز تربية حبيز كاناني هسو تروك إن كل شروط الرجل نتلتسا نجيهل ريتسيز رجل نتلتا سازي كل كينو نيجيت سالاروشي إمام سياسي أهلوك أولاروشي ويدينانغو كينو نيجيت سالاروشي تدريساسي أهلوك أولاروشي كينو نيجيت سالاروشي أستارسياسي جو أهلوك أولاروشي إت الله جل ذكر خصوصية خاصلبوك هب خاصية نتلتسا أدب هبورب زمان هب كي أمت تثبت إلد أولب زمان أما نتلوغناني تصحو زهيرة غوك خرالزون تصاروتسا غوك خرالزون آلوغيو هج او أبون بات هج اوغو تسبه قنسي قرارالزون نتلتا شازي كولا إسلام سلط سراودا نتلتسا إسلامي الدين بخلبسي ودينانغو الدين ناقه كيزابو لبسيجي هبو بيتشيزيجي ودينانغو الحازي تينجي قرارب مثال سبوساني إمام سياسي كينوغوشي آلوك أولارو سليمان ديبير أبون الله جندير منال شورجي مثل أوك أرو علم چياس أبولانيلا روستال ديبير وك إنه كوليلا زازيل تصورب حما كاندسان أك يبغو حد إده هتلوسان بيتشاني كي جو هنك أولاريوامون أي روستال ديبير وك إنه كوليلا جندي رايا قدر بوغيو قيمت بوغيو كينو نيجي چياس بوكلو قصر سودي زاوليو چي كوبي كادينان هوچي ديبير كولارين أبورمانا ويبو نتلدا حازي كولب تو طريقة تسول أسترستا جو عمرو السول أخير الدشودال مريد زباز أبوليوغو چحيال فلانو چياسو خدوتسا إذنو شكلارب أبون أسترسياسي دويگوكي بيهاسيبوك إزينامون دوس أبوني لكزيني بهيلا أندير خمال تما خوچيوغين زمان إنال ديگو مريد زباز چوالين هوينامون خاص کو هم زمانه
kuta kaldasan şurut al ruk ine kula sere ruk araldasagi muhkanal kamilal şeyin abunani sere ruk arazda işara habun biçüle buk umbatanani mutalize biruk'a muridze biruk'a ammav halk buk'a Jaqqa khadur ahtanigi adamazda biçulareb raulareb zaman baç umbuk inal. Hebu nitle da şazi kulevju. Jib jüyelle ağlu buki. Cami'ul usulil avliya alda Ahmal Diyauddin al-Kumaş Hanaviye sırek sülev kula nitletse gurt Arab dersi de helliye işara habunigi شروط الشيخ استرسل شروط الشغر gila ذوق صريح غوك إن كل جندية جند سابو لبجوال دسان صريح يا بيان بذوق معنوي بفكوس شاروتون جند ساتشيه غوك كذا كانني ويدينانغو وعلم صحيح هدينانغو جوك إن كل جندية صحيح يا بيت عرب علم بوغيوشون وهمة عالية هدينانغو تأديانا بهمة قارجي بوك إن كل شيء أبناني عدم زي تينجي ويختيها بي چانگو نخال زحمة بوك إخلابون خاسكو جاقا قويال حيوان زي ويختيها بيالدساقي النتلة دالحازي كل حقيقية ويخرقين قدولون أبون جوعودو لوثي دوستال حالبوك إنال دوبرقين قدولان عن جندا دولثي كنترول هبيزة جندية زحمة لبوكي وحالة مرضية هدينانغو الله رزيب حالقي غسول بوك إنه كليلة كشف بشيطان يلرقون وهدينانغو تصنع الحيالقون ارتستيچسكي مانيورو بيرقون توستارخي هبيزة أبون تلوهارو غوريلة وبصيرة نافذة الله سغسيك ربيخيكي بوك إنه كل فراسة باللهون چياستا أي جندا الحالو جيو چياسول أي دراجة مقام عقا شاقركو هبو نتلدانيسان بيچ إزاقي ويدينانقو الحازي كوليجو هيت أحمد ضياء الكماش خناويس قالبو شوغو بوغوناني هوچي شايخ لأسل بيهولاريلا الجهل بالدين دين الثلث جاهلتي كين جاهل چياست اويت اولو جنسا تسوغي دو بيت عرب نخالده طريقة أبو جمال لبو نقشبنديو أبو تصار لبو أما نقشبنديو نزول استلاح الدان دي كارباكو هجو رك ede kara maslize tlunuk tingi go ustar kelişho nice derek eda savlaru monal çurev isutsa bit sarab ju khargabu sudina sluvatsa se varotal heze çili habule uge zamani qada qanuk inal adevaç anila tsu khargabi sevgar gayzebuklulo os abunile Yusufin Dut seheb çili habun tloidal komünist o zaman avhancı jint seheb çili dat ad İmam Şamil'i büyüs tabizi bugün abun o seve seyindal adevaç anıyla tsugi khargabisi umumulgu master zabiruk arav çünkü gosta abun ile jintsa Muhammedin abun ile got adevaç arasta Fulanas hadin abunin jinsa büyüst habilin hagasul hetliye makşel agibu gibi şinabun. Os abun ile bugün yusu bugün ama reslumuk ularin khaynam. Nitledal hazi kula hanafiye ve abidal hanafiyaz dereslen şabize kulefli çiyasul fiqiyal furu'iyal ay mas'ala bazgi ahkam bazgi ibadet azgi Şafiiye ve abidal Şafiiye de khunetlen kabize kulefli edinangu Nakşubendiyal abidal Nakşubendiyunaz de khunetlen kabize kulefli Qadiriyal abidal Qadiriyazul İmam Zabaz de khunetlen kabize kulefli
Hel imam zabaz surab istilah pravila biruk igi asah sahih azhar mashhur abun fiqhiyal mazhabaz darugelel dereşleral dol istilahal tsuniç emakhal fiqhiyal mazhabal rikhun ulev kinigi hedinangu tariqatalul usulal tsuniç emakhal dol tariqatalul ay'utsi tasawufalul nuhalul tsingi utsi imam zabaz jibshurab jibgi bikhun i Hel aburaldasan kula Halidu Bagdadiyas Quddisa Siriyas man gayyara usulana falaysa minna shivchugunigi jodotsa thural usulal asnava bi jintsa khisizarun falaysa minna hevchi jodotasa hech inabun webut aqhin qize karavju Hel tariqat kularu wacan shinaw ustara singit adetsi kizabunt asabakun usulazul igra halevju hedinan hambuk arab anani nitle qeshvez angoslul nuskubat abat ev kergi surat kitlumbuk inebuk ana Vogoldasan nitle şule fayda barakat ki daha buk izebuk ana jigi jugit aizebuk ana Şeyin abunani kigu kutsbugu insaneste Allah sura kaldasan buge faiz şungut iyasle tasavvufaslu nukta ugin abulevçiyase tutsebesev kulahev haqiqiyav gurev ay falşivi ustarli halev çiyasu tarbiyaslu tletluhi Tinki gosiye şib xabaç ineb İtsu kanlingu banç ulareu çiyasul itstavur qdatlunin abun asudat yagit araç eliş yagik iabilev kula jindir gangenisan lingi çahule buk arav amma jinsa jiuge nuhallutle bid'ayal jal jindir imam zabas heç eljalt adetsi khizariyal dalhun hep kanal jinsa Buçi zaburov dopsel gamaç qan çangi turbaya susan simbaç ize huqulev kinik Tingi hev kiyavguçi Lingu heç evgi bugev turba qaravgi kiyavgu Tingi itsul bet eralda datlunin abun Yagit aralhunin abun gozugot eliş ularev hidal Hebu jaqqa nitletsat khal habize kulevju Jivju çiyase jindir nafsalle bukluqegi Jivju çiyase jindir kha şahvat lazatalle dande kuqegi Jivju çiyase jindiye şulev şahi kebek khal habungi Habulevju nitledal hazi kula tasavvuf buk ularevli Tasavvufalul aslugu buk ikhalhabun ilahi anta maksudi ve ridaka matlubi abun bet Allah munugile dir qaslunuge munugu ditsat alab habuleugi abun hebu nitle danisan biçizegi vedinangul hazi kuleb khadu qadulubu alimamu Gazaliyas وإني أبين لك بعض علاماته هسوتسوتس علامة على سبيل الإجمال أبشي كتسال دشين أبناني هبت إخ جيبوك إنسلعلو قوق هبرت إخ هل أبنا على سبيل الإجمال أبشي كتسال دشين أبناني دسكنال نست عتيلي بيان شروح از حواشي بز طلبوك إخلبون حتى لا يدعي كل أحد أنه مرشد كنو نيجيتشيس دعبا بچوغو بوك إذا جو مرشدو جوينابون نجدغو هل عمري خرال دارسون باسكولي تلالسون حازت سوهرالجي Kaşfu bu gelsun hazet suaralgi Tu kaşfu bu gelsun halev tsuyavuk ana Arab rakalda Dosuk nijruge zaman neshab guyal
Niger khital tsudal basrial ruk undosu mutsik alt aruk aral khital riqun unruguan qatire khun Tingi baklut rugel dahal basrial dirgitun Kielgu khulbudaruk aral tsial rusununuguan Jindirgu mutsik alt arugel khital riqulev shalarev dovdiye Maghrib mashriq alta hurtlub kinav gubi khulev havizet lunuk anachangi Hebu nitledan shazi kulevju. Het chi gukhize behularu jaqa bitsan shinavjuel. Gukhize behularu. Nitle kashfa biguru qaramugeb. Karamatal guru qaramugeb. Nitle qaramu chiasut istiqama. El kashfa bigi karamatalgi ashab zabazek ural hez harural dahalu nakru gezde dande kun. Şeyin abuna nişe ashab zabi helde hajatal heç eluk inal şeguril hidal hel kaşfa bi karama tavrugin qalebut uhtuz da janib issin himalazek uleb kampit adine sevju gore edize karamatal kaşfa bi ki qalebu ve hayzu rical hebu gile bihinazu kak khoinabun ebu nitledal hazi kule biçize kulevju فنقول نتلت سابزين هو من يعرض عن حب الدنيا هوغلا أي أستر أولو تشيجو دنيا بوكيال دسان جو سرو وحب الجاه قدول بوكيال دسان جو سرو أما غوشي حاليتسا الله سغوت أمور مخال وسيرس بوك أولارو الله سو تصرف الله سو بيشيل دره قنجو خواديج اوغ كيغو كوتس بوغو جوالو تسو بوغوت الله بهبي تسوغي بوغو الله سغوچي استات اتله الله بهبو روچي الله سغو غولدت امون تولينوغو ديبير خيبوك تينكي مدرسة لو ديريكتور خيبوك Ustar hibuk Allah sesta şibgu barakat kilhularıyla Jigi hükümeta sulbet eruk izet hebat alheç Sahih yavkuçab hadis al derek suke Avaraga sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman bin Samurati davule bugeb La tatlubil imara dutsa bet elhit alab habugeyle Hep dutsat alab habunani Allah asmun heldet amun tulile jindira kaldasan maunat kumek heç ugu ama tingi Allah as hep dude bachanani dudat adhabunani bukiç ugu hamun heldegi kanani Allah as duye jindira kaldasan kumek aunu gihabulinabun hebu jaqa quyas nitledal hazi kuleb 99% nitler buklun habule bukyal nitleda bi khulubu dini yebsebe kanli buka dunev yebsebe kanli buka nus azar bat abat el resal serehun aral qarna baze şveç el nitle şun rugunigi ki nitlet sahabule juel da barakat adda hamsumugeb Kinjaqa nitlet sahabulevju tsuya bikhizabulevugeb Kinitlet sahabulevju tsutse pitna lumugeb Kinitlet sahabulevju tsutsalarak khwelumugeb Hebu jaqa quyas nitleta bichrize githazi kulevju Allah'a sul avnu kumek fallu tsubalda lun khwadulevgi Jiugu inetlu haravgi kigu chiasta barakat bat ayabuk inarish. Webugu jaqa nitleta bich ize kulevju. Etanisan dunyal bukyal dasan wusi kudulhi bukyal dasan. Eltu mana kularu hev miskinav yaziqav qarqa savuk ayn abura mana. Eltu mana kula mesedil khazina bi Allah's khostade chakhizarunigi Suleyman aleyhissalam astat adi adinan jindir reket helbak hungut ibugu Jiuk ibugu jintsa biklulevsun
Avraga sallallahu aleyhi ve sellem'es abuke Allah kulugila ve ana qasimu jubik kuluginabun. Hebuku kinavniki alim chia sulbuk ine kule manhaj nuh bakhila ve alim chiastasa suruqauchi dunyala suruquk izereseç uşeyn amunani ulama'u varasatul anbiya alim zabi avarasul irsilalugin nuskunukhal hadis gibitsun irsallu tsuagi sahavatli şeçevçi kinavuk ulev avarastasan sallallahu aleyhi ve sellem ve dinan guhesul hulafazdasan hebu nitledan hazi kulivju alim zabazul tingi butsibuk ine kularu alim zabaz elmuke ve dinan gulhalar estamalli qul qulun qusatat qana'an jivuk ijinsa ummatal fayda habulewsun jindir gun nafs jinsa tsayaldasan khosar habulew jivuk igun sadaq Evkula haqiqatalda avarasul sallallahu aleyhi ve sellem su irsilav. Avarasul irsilav kularu sallallahu aleyhi ve sellem su Soğanı ve xunutlun çuk igu hadis ki hazabun da'badul urtu ilan abu qeheb tayfa Yagi hani ve xun çuk igu nuxassala zikri gibaçun şeyhli hazetlulev Haqiqatalda hel avarasul sallallahu aleyhi ve sellem su irsilal kularu avarasul sallallahu aleyhi ve sellem su irs uçuz evcuecu qimmeteç evcuecu buklu qejib uduban bukule ve kana qad taba'a li şahsin basirin jiugiuk arav jindat sevexun bixulev tingi haqiqiyav kamilav ustarasta naqvitlarovlun yatasalsalu mutaba'atuhu hessulgi godinangu naqvitli ila seyyidil mursalin sallallahu aleyhi ve sellem avaragas teşreze an sallallahu aleyhi ve sellem teşreze an jib ule ve kana muhsinan riyadatan nefsihi jivgivuk aravjinsa jindir nefsatle terbiye kebertsin habulolun. Jinsa jindir nefs batsad habic unani. Jinsa jindir nefsatle terbiye habic unani. Kin gos habile tsugidaze terbiye. Etnetsa kida guabule kula. Madrasa kin buguabun haze Qur'anani. Nujbalehe do madrasel dat adrugel çaaz ruqatle şib terbiye kulübugu. Jindir guru bugev kişazrik ize guru niheç el nasla baze terbiye giklum bajarulev heç unani. Ve kizan aluyesle adlu nizam gihabun bajarulev heç unani. Kin goçiyaz dünya batan şinab ju jinsat adigi bulsun terbiye kezevu gib. Ki de o çinkular. Çingavuk ine kula jindir gun nefsatle terbiye kurulsun. Jinda soru kuru geze jinsa hinqi kululsun. Kur'an al derek suqe avaraga stereşt arab ayet sallallahu aleyhi ve sellem Dutsayla biçasıl avarak duda soruk bu gibi aşiret agarliyatle hinqi keynav. Ebu nitlede biçizeki vedinan gulhazi kulivcu. Tutsu Allah's ozul derajat adi anhabiyetle imtihan halbihiyetle tut adet amura balahni khut izan ambiyal rusulazdat adet amural kiniki hebgi iskluçeniye kulev. Ebu nitledan hazi kuleb min qillatil akl kwanaygi da habugevuk ize kulilago kidagu kwanalev ikraguni kulev heç u krasniri baguruni kulev heç u nitledan hazi kula haqiqatalda godina nugev çiyase gurtlugev ra'iyet baqunish bugu qechunish bugu osiye sundulgu urgel buk ularevli Umar ashabası radıyallahu anhu yasul umru bit sülebak alda al imam-ı şa'ran yasrek sülev kulat abakat alda
عمو رمادة سنبز مدينة دبقبر سنبز جنس رعية لكينا بقوتون جنس قو كنج أقو صحو نخي چدگي كون غسول هرمال خيربوك أني لا أجيب چعر خيال دي عرب أبون جو عمر عوديات جندير براز دا غور قراق خيبوك أني لا معيد سباق خراب أبون نتلت الحازي كولا معنوية بيت إرثي جيب تسيكون قدية بوغبلي زهيرية بيت إرثي الدساقي نتلت بيخان عمر أصحابس رضي الله عنه يسعب ربرعي عراق الثرقال دا چاقو نقطة سعودي برتانيجي جو حنقزوغي لقيامة سوقيال الله جندت اخذ قرين ابون شدود سنگر الهريج النخاق يا عمر ابون ويبو قدسوغي دا معنوي بكوتسالكي ويتنتلت دا بيخولا اورك صلى الله عليه وسلم كنجو حنقنوك ولو ان جندت ادي بالله الله امتحان حال بيخيال شرف زمانيل جندي خا جوداي كان جندي دا رسالة شزا بيزي داي قوچو الله سود سيمباقي داي رشت أولبو قوابون هبنتلي أورق صبور صلى الله عليه وسلم صبور دعايا ثوت طائفة قوية بقعة دين جو چيسي مثال تنجيبوغي جيوك إيوغي لكواناي داهو ويدينانغو هقه جندير داهو والقول راعي داهوك إيوغيلا والنوم مكلو داهوك إيوغو وكثرة الصلاة جنسة عمر كاكارلو والصدقة صدق عمر هبولو والصوم أي جنسك الكولو ثن عمر هدينوك إيوغ هما خلق قروناني غول عدم الثهولارو حديث هزدار سوق رجالون هلوغيلا بيخينال إذا رؤو ذكر الله جال ريخيال دلون الله عدم ازدارك ادشو للاون هدين قروناني معنوي بغسول سورات قوة قروناني غب زهيرال دي باقخليش هبو نتلدا هانيسان بيچ انزاقي ويدينان قول هذه كلهم وكان بمتابعة الشيخ البصير جاعلا محاسن الأخلاق له سيرة جيوك إيجيوغو بيخولو حقيقيو استرستجيو نقوي تلينال دلون جنسا جندير بيرتسينال طبيعة المنهج نخلون جنسا كورو أي جندير غوب أوتوماتيكال دي أراولون جيوك إيوغ استرابلو چی کولاری لکوعت کانالو استرابلو چی کولاری لکانارتلیش آراو کوعتلیش آراو مشکیت بوک حاجت خموک بات هج اگو ارغل هج او استرابلو چی کولاری لشوبه حرامتلو ارغل هج او استرابلو چی کولاری لفلانو شه گوریل هیدال غدين او غوغ زمان غول مريد زبي كينال غو باتينال دي بالاهولار الهيدال زهيرال دي غوروغو هلغو استار كيزو غو تسيكو غول قوسي الهي سباب سنتوريت يلدسك الهي مثال شبوغن الإمام الشعراني الأنوار القوسية تلدر رسول الدسان كولا قاسة جندت أدراج أرال أمير الله سورة قلت ساروغ الفيوزات المعنوية الحالس جندير چرخ بوك أنيلت أوخي عدين تلون جندراك قلت سنبوخت أدي برخيز حاليت ساقوروني كولار حال بوك أنيل هدينام بوغوني جيجيو أسكو بوك مشكي تلدي كاكتي أنيلا تسو إيمان ضعيف المريد زبيرو قرچچ اگروك إنه استرگي واج ولوهج إنابون هل حقيقة دا نقريت لول المريد زبيرو گل استر زبيجال كوتا كالدا سانچ ادور گروك إزه كولين قالب كولت اختوز دا جال سبب سون جدو دا نقريت لول غول مريد زبي قوسيچ اگروك إز هبو نتله دا هانيسان بیچ ایزگی تازی کولیجو چانگی بهولجو جدود ته
Jodo da naqrugez da meqsa bichungol qusic ugurukine. Kasabri sabru elderellun. Wa şükru eldegerellun. Şibalat adebaç anigi inna lillahi ve inna ileyhi raciun abi. Ve dinangu şükru abigi Allah şükru ni'metaze. Ve tevakkuli Allah ste tevakkalt amigi ju zahmali qaril bazda hurtluç açadun guti. Vel yaqini yaqingi jindir buki ve sakhavati jindir buki şeju heç uguk ine jindiye murizabaz baçan şinevcugi bakaru jinse iskala tu'utsulun jivuk isakhavat misal hali vel qanaati hedinangu Allah's qurabjel de habun charawgil sere'angu sanabaz Коммуниста зу заманiyel цу тариқататлул устарасе цуяс хежалде индол до заманiyel коммуниста зу заманiyel бачула Qur'an аб Qur'an цинги қима табжу хажиги текшу қватисан Россиялде бусуларев заман СССР-лд O ustara цингит адевачаро цу простой муридасе клулагов сайгатабун цинги до дуеги ун хежалдеги ун вачаро до алим чияста квешби ханила ustara сгоб до муридасеке цинги ше квешби харав ше гурилти дал до алим чиясу до Аллах се'лубук араб анани Dosto do klun khaduk ucheze buk anadob dost liye klunigi dosto sul urgel gabize bukic aski gobre klama etle klun bugel tidal ustaras wach arasta bihize bize buk izhabu diye pulano chias hajias gajias bach arab abun asiye buk khilishkh hiç Allah se'lu hiç evju etlut buk uleju daba Ustaras khot adevaç arau tsumuri da seklula. Haqiqatalda ustar zabazu tabiat ki hebugu çangiyaz da kanigi zahir khalabun tsukinnabgu bak arulel abun az baç arab dosiyeklun dos baç arab asiyeklun hebuk ula emeri sezul manhaj nuh. Evqadulu bu al-imam Şa'raniyas tingit abaqatalda Çutsurugila kabul habularel goz saygatal Allah suvaliza basan çutsurugila kabul habulel amma jodot sago bikuleb zahiral da adama zu berzuk busulel sunjal hazigi han nafs udubi an fizebuk ine amma jodot sadob çiye kule bikuleb hebugu nitledal hazigi biç izey kulevjo Çünkü insan zahiralde balahun kut'i manaviyev kutsal jinsa janisa khun ibrat khal habibus et nitledal hazi kula ustar zabazda söru krugezu balahun ustar zabaze qimmat tularevligi söru krugel chazu balahun qimmat tulebuk arab anani avaragasta sallallahu aleyhi ve sellem asta söru munafik sabiruk iç ugu işrugel et nice tutsiyaz hadin dodin imirav ju bitsindal nice tsagozda bula diye dida duye bachize misal talarin tsu misal gurunen Misalat lebusani Nijer ma'aruk ma'ardi Arab zamaniya çangit aqal iç salugu hequn çiya su qeç xularel adinesel hep iç sallu ru'uri bukula Çünkü hep ru'uri de çakhula hep iç gan kamura batsa deflin hel ru'uraz soruk bukula tsidurak ki Hayvana zurak ki, sana zurak ki, iyal rak ki, kamura vrak elde soruk bukular. Ama hep itsalde ine ganç algiruk ulat adhet etçunçunçi hep itsalde ine resbugir. Çünkü vaç unçuyav hep itsalde soruk bugevra kukhi balahun, itsalde hun tsingi bakungav anani, Qechungi vuk unuge halal, emer qecheyas halak hiyal dejiv ulevgi vuk unuge halal,
كانش أزدت أدحت إجيشون إتسو قيني رسكي بوك أموغي حلال حاليا متصل غستابي لريش حبرا كودا سجي أحمق أبوغين دور هبت حبرا كودا سجي چورو كباتيلين دور عدازونا خالد جانب لا أحمق إن أبي لريش أبي الدعيب جيبوغيش هبو جاقا نتلدا الحازي كوليفجو نتلروغو آخر زمان انقنوسكو سنة سبقو عبد القادر السفديس بيت هزدا قرب وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت أنت أبل القرن يسلوت أهوال بالله العمر خانيلة فاحرص لدينك من دهم المعارات منوك أدوت صدور دين تسونو لوشون چعج اعراج احج احيال بالله هزدا السانينام يبو نتلتا الحازي كل بجوجاق دين الواتساب ودينانقو وطمأنينة النفس نفس عدوب الشرو جوك إن كل لغو والحلم والتواضع چوح يجو حلم بوغو شه استاسكو چانگو چواج ازرس بهو لمخل چوح يجو لنجوك إن حليم لنجي جوك إن عمل قدول سولارو لنجوك إن خاسكو جندي قفو قرالجي مسكين زبيجي جندي خراج أولي زمانش أورك سوخ صلى الله عليه وسلم سوخ رجل رك الكنيجل والعلم والصد والصدق يدينا نجوك يوجو منفعت بوجو علم بوجو شونجي والصدق ريت أقل شونجي وك يوجو جوك أنجوت يوجو أتصخاني هان هكوبة كانت صل أبون جندير قد سوخ مراد النوايز دار قنقر دلوشون والحياة نيتش بوغيوغيوك إني كولاغو والوفاء قد إتقبازابولوغيوك إني كولاغو والوقار أدابوغيوغي عدو الشارع والسكون عدو الشارع والتاني وأمثالها هل دارتلر الجي تسوغي دال صفات الجي جنديروغيو فهو إذن تنجي هوشي نور من أنوار النبي صلى الله عليه وسلم مسؤول نور از دست نور کلی لهوچی يصلح الاقتداء به جند نقويتلين بهولو لكن كنيجي تنجي وجود مثله هسترشرو نادر تق نادر جبو قناعة جبو أعز من الكبريت الأحمر بعرب جم شغل دسجي قناعة جبو جلب نتلتا نسان الحاجة كولا قناعتي هشوت بوك يلدا إشكال هجو شين أبوناني آخر زماني أسلمو قلتك ألتك ألقي خون غثا النقي خود أولينام وصالوش ميجرادي نسل آدم نتلتا الحاجة كولا هلدا قد صدق أورغسو صلى الله عليه وسلم مسو حديث بوكي جندر أمة الدسات آئفة السولار لجل حق جلعلو قرقلو للأورق ونتلت الحازي كولا جمچوك جيب عرب قناعة بوغين أبون قرع عرب چيا سبت ألاب هبوليب خيدون السرونج من جد وجد خيدسات أقبا قانيجي هسته باتوليناون والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبولنا الله قرآن دا قوقي هل عدم للا جندي دا أولم نخشوت جدود ست أقبا قرال قيجون تشجل طلب هبورال في الحركة بركة أبو جدود ست ترخك إيشي هبورال الله سلت أريد أولي لجين دا أولي بيت أرم نخال دينام الإمام غزالي إحيال داقي حال دا قرش لرب قدلو فهو عزيز الوجود أمن هوجي لواتي قناعة جو الإمام غزالي أسرخ سلوبو انقجبو جيلا تشياستا جندير عيب حازة كولب كوتسخا تسبب سبو جيلا بيشونغو ثيك أبتاق أب حقيقي أو أسترواتي جندير ريخي ضرور الشروط الرجب تنجي جنسا قادلو وهو عزيز الوجود اتحفل دا قال الدسان كل عزيز الوجود واتي قناعة وأبيث معنى كليلا أسترواتنني همت بوغو مريد واتولارغوكون مريد واتنني
Himmat qar bugeu ustarwa tularugu ay bit arab nitlet sarit saral shurut al jindit rugeu. Kiabiliv ki Resulü bu uyubal rugel asbabasan. Jinditsa jiwit izaulev jindir hudul khuebugila. Hudul guruha arats bi khunugeu. Tsar bi khunugeu. Tingi jindir quwat bi khunugeu. Al-Imam Ghazali jindir haqqatlut aburaw. Wa iyaka sadiq al-afiya. Muntsunele sağ salamatiyatlu hudulastasan. Arats bugema khawatule hudulastasan. Fa innahu a'dal a'da. Hevgile tuşbabazugi tuşmaninam. Hab abilev al-İmam Ghazali Resulü tuşman. Ev tuşman asmun dur uyubazdet uvit ulila. Dutsa do tuşmanugu do hasadat ballahu labun dos aburevju hurudak bitşageyle khalhabeyle do ballahu lila sunsa tinki dut uyuballahi yaslu berel. Domunu kulu çiyastaru kulu berel dur aybi hize tularila. Amma dosta bi khulila ayib dosmun kant izawize ugila kin dosu niyat batani ki dosu khalhabic ugu dutsa dosu khalabeyla duye mungut uvit ize Qur'anen. Hel abdu qadiri safadiyas ki qalil da sankula fawajibun şukruhu izbi tarassudili jindat adabu gila jintsa şukru abize jindir tuşmanase Gos jindi qaraulti kwet ballahi radar jinda khadul hayat tingi fawajibu shukru izbi tarassudili an aani sui washa fil masarati ju kweshiel da sageri qalun sikhiel de ju het ulinavun wedinangu akhire seb qawilevgi İsa aleyhisselam astabi dolduya terbiyetlit saklurab abun emen geheç ugu aravuk inat gos abunila jinda tsujulhanila jindi gubuk kularevju çiye habungut jindi guri khulevju çiye giri kharabuki el insanas emir salize kulevju guru elmu bugeb Çangi qukqal ra'baz insan tuit ula emer juyelde gossi amal habi murad buguni gossul. Ama gossu murad buguni diplom. Gossu murad bugunani tsikaral harjal. Gossu murad buguni tsugi dal hükümet hazde ine kontraktal gi qan. Dotsu bayabaz rağule çiule kinigi çangu azazar dolar gilun. Dosu tsingi niyat bugunani ju muftilunu ki. Dosu murad bugunani qazilun jiwa ki. Dosu murad bugunani jiu tsu buğavugin abi. Hema khanitle dalshallah haqiqat alda hebak alda amru ish bat aya buk ulevli. Allah ki avara ki raziyam nukhsun hevjib kular evligi. Hebu nitle danisan biç izegi. Wedinen gulhazi kulejun. Khadu qadulubu al-İmam Ghazales. Waman sa'adatu as-sa'adatu. Şivçuguni ki jindiye talihal kume kabun. Fawajada şeyhan jinda ustarwatun. Kama zakarna nitlet sarek suqe. وقبله الشيخ استرسغو قبول جهون فينبغي رقل أن يحترمه ظاهرا وباطنا ظاهر الدقي باطن الدقي جنت سهو استرسو الحرمة بس نتلدى هذه كل قاعد سرس القرن بس هباتيجي وهب شويجي بوك إجبل نتسخل ببغية الواجد الدقالب كلا خالي شاه قدس سيريسو مكتوبة تلدت قربت كلاب هسو جنديرغو واتسا سلواسس محمد أسعد الخانيس قرب كلا هباك الدهس رسول الدسان كلا خالد بغدادي هندل دجيو أنيلا جندير كنبغو قايقي بيچون دوه اینه کنی گرات قرائلریش نختا غسول حائل انیل دوبه خون حائل نقصولوگی نختا چانگو بات ایال رزبوینی کالگیروک اونوگه حلال ایگو حائل عربو خالدو بغدادی سول استار سوقجیو اولگو
ويدنانغوس إفولا قادي قدس سيرو تروتسكيل ديولا جوجينسا مكتوبة تلدرق سولل دسان كولا خبرال دا خدو بسيالو بوغايالو بهاجي خوزابون جو دوشدل تتصالارو تشياسو خرشت أنيلا جو خابگو قویاجی غوسو قوک انیلا غوس اوپ ابون تسار باقیچ ایلا خبابیل قویاجین دا کنیلا اونگو هاوچیستا سباک اوچیگو گو داینامون کالهزی و کالهالارم نیتلعدینگو رو خواه بخه بیتسون اخده بیتسون کره بیتسون کچ بیتسون اینترنت تلدا دعبادون قاتساندون دول حبت زارون نیت حبتون حب کرشبوک اولم دوست اوپ هابیچ ایلا خدو تسینگی خابابيل قويات غوث جين دابون إلى دوية زين الله شريفي شين قرانو جوابون جوت أقو خان إلى جين سابون إلى وين جو هتلي علوات أرو جوجينامون غوث جين دابون إلى مترنيت غوثو قريتلين روجينامون غوثو قجال شدال هاغو تشيوغو أنيلا غوثو بيشونغو كاميلا مريزا باسان تسويو ابو جاقانيتلي مثال ثنبوك إنه كوليجو امریسل استر زبی قوات ایرچ آزاریت سبا مرید زبی کولا ابو سیف الله قادی قدیس سیریس کنزو معارف هلدگی قلب مرید زبازو قبالهون قلیلا استر زباز قیمت هنجی نیتل بالایز کولاخا نیتل قبالهون استر س قیمت ثیک ابیش قلیبو گو کوش ابیش قلیبو جو جینده تخخ هبو جاقانيت اد حلت إذا كولج دول عليم زباز دول إمام زباز دول كامل العدامز أستر زباز جو قام بوك أولاروت أختوز دا نتلت عمل هبيزة جوروك هبو نتلت هانيسان بيش إزاجي ويدينانغو الحازجي أديك أركزجي نتلت سا كولجو القدلبو الإمام الشعراني اسمنا نالدجانب سويس أبوني لجيندا تينكي حب زماني الوان قرأو كميل العدم سنشوغين أما هستا سر خروج العدم هارول الجلس عدم الهستا ستلوتولوك هل قرل أنا نجو هستا أسكو سواغاري زوك إجينام أخير أبون تسوق إساقي بيتسون تلنو جيكو تريعن قوس هناباز تينكي تسوق حقيقي وأستار عمره العرب زمانه واج أروغو دو أستار ووغي باك ألده نيجي رايون ألدسان تسوق خيرو چي چانگو سونا جنس مشكي تالي بودون لحبورا خرقب رايون ألدروس حباسان غو چي تسينگي غوه إندال غو أستار عمره اونو گينگي أبون غوز هارومو قواتيرو گزده تينكي جيو غوه جانوه ويتشان تسوك إيغورا كات زو حاثل بازه ويتشان جوينام غوز ويتشان هج اوغ چيگي هج اف زمان غوز غوسيه شيشاي تسون لينگي تلون دعا بورا تليموگينگ اون بلچنگو نقخي والله زاولا گوت سيما قراغوز غوب شيشاي غوزدا خدو رج شموگوان حبگي نوجه گوبوس هينام خدو غو چي نيجه خواجان نيجه خخ شن غو نيجه خواج أرو أبو ناني نيج قارتي خوني تصاول زماني الغوزو روسو تلوك أرو تصال أرو تشياس خيرو غواج أنوك أنا قارتي خونويت أون جوگو كاكته إن رس كولار زمان تسيوا قنغوس كاك بالبوك إنال التحيات الحمح كانابيس غو خيرو تشيواج أنا غوه چانگو أنكي باناغوس غوب روحونب غوب تينكي قازي كرباك أو دغوز التحيات وابون كوير قلان خادينا كوير قلان غوسخا خادو بيت إزابون أونجي وك أنغو هل نيش حالي وك يال واج أنغو نيش حالي وك يال غو جينتسو بيت هاندي غو كيناغو إستوريا هانجا غو خيرو چيه بابوتني أو دواج أرو بيت سينكو غو چيه سو حرمات كابون تسوك إيغورا كازو حاثل بازي غاغو چي ويتشان تونغوب عدوبي غوب إنارو خا تسينكي تسو سيغا تكي كلون هاغو چي ويت أونوك أرا نتلر إسوروق إشبو حزبوك أرخ جاقا قويال نتلتسا
تينجي زهيريال علم زباز دسور قروجز زهيريال علم زبيكي علم جريخي زبوناني هدينا نقول طريقة أستر زباز دسور قروجز أستر زبيكي طريقة جريخي زبوناني تينجي نتلت الدنيا الله تلول آلو دا الشبع يبهابيلو تينجي رسبوك أولارو نتلت دادي الله أثبت أبد الأنواع البلاها زوت آميجوك دو گریپ شولب کینیگی هنو کچان دوا کچان غوا کچان آخیرال دنده بکارون غوش شقرو بکلولب کینیگی قط پول خولب کینیگی چو قویت بای بی خولا خواهی بقیس هبو نیتلت دل حازه کل جواتسا هلت جاقا قویت بسور بابزه قرا عرب جوال دستان بوگو جال جودوتسا حبولب جوالت بیچی بوگلتون روکی Gargadize papugayldagi hala. Gargadize Abdallastagi hala. Jinsa bitsulevju jibuk i muhkanab. Khasku dinalda khurkharabju dinasul kipazde dinasul usulazde dande karabuki. Herkese Qur'ana nijinsa tsink alhaze an sebe ilmut alab habi. Biçli jindiye şöze çehiyal alim zabasan o pitbusun jinsa gozdat ade khwadun emero sanal inari ayman suwed abun Qur'an aslul alim çiyas bitsulubu jindir umru aslu bitsule bak alda ki khugusun banile jinsa mutalimsun muhidin kurdiyasta askup ki khugusun jakanitler Quluşu itle ve hunuk uları gov zvezda havize qara ile kinesik. Muhiddin Kurdi eski nusku sumbara bu unqo dans ile miklu sumbazi an tadriski abura bu. Ayman Suweydi sabulu bu Allah jindiye urmu khalaha begi jindiye jiki zaman için abulu bu gos. Jind saaceb kabulila hab umbaç ulu ilal adada khuzabulu zamana suqinav. Нитletsa din бичумбу сичелесанак. Нитletsa din цу движение лункура в заманел. Яги цу мираж лункура в заманел. Яги цу оболочка лункура в заманел. Нитлетара тизруч убугуэсев чухара коробка гибусун уле чазу мисал. Адамазги нитлет дабизи буги акулеслу бет эраба цужани жубуги шелаги балахинам. Аллах нитлет тавфик еги نتلتسا هبولي جو محكانا بيزا إن شاء الله نتلتسا خود عرب خدوس درسي دا بيت سيزة تولبو والحمد لله رب العالمين